it's okay, aku cuma mau ini doang. Enggak apa-apa. Awas lu ya, jangan naik-naikin di situ. Horas madihita salutna amanginang hamisian paraladu pasaton selamat hari Minggu madihita sudina tarlumubi amanginang nama ikuti kebaktian di Jabuta masing-masing. Selamat hari Minggu madihita sudina amanginang parminggota melalui live streaming, maka hamu ta ikuti maparmenggonon di Jabuta marsada manang di dia kita adong adorak so tabaluka parminggota dohot saat itu hujah kami majo dihita protokol kesehatan ibadah. Protokol kesehatan ibadah pertama, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. Kedua, masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan,
ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. Yang ketiga, selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. Keempat, tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. Yang kelima, selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilakan keluar sesuai urutan oleh pelayan hari tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja, langsung pulang. Yang keenam, setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. Yang ketujuh, jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antrian di luar toilet apabila terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban, keheningan ibadah. Songonima protokol kesehatan ibadah di Mingguta Sadadion, sahab mahita martangiang naohom manang saat teduh. Amin. Tapasonang marhata, tabuka mapar menggota, laho memuji debata, merhite buku ede nomor 125 ayat 1-2. Mahita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, natuma pelangi dohot tanoon, amin. Pardinggan basa do Jahoba, tau partano batuan di ari hagugutan, jala ditadda doa kana marhaposan tu ibana, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargugo na suatu dosan, na sokal jala na bonar, dialo hodo na digijang maroha, jala di patibu hodo na serep maroha, alani hupangido hami tuho, seramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai tugu-tugu marhite todim, asa uduk, serep,
tubok jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Mari demahita saya buku di nomor 117 ayat sada. Tangion hamuma patik ni debata ima sian Efesus 5 ayat 8. Aina holom do hamu najulu alai tiurdo anggon waeng di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hati uron atong rak mangidugugu mahita siat debata ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Mered mahita saya buku ede nomor 416 ayat 1-2. Mahita jongjong. Tato poti madusat tatu julon di bata martang yang mahita. Ali Tuhan de bata amanami na di benua gijang hodon na patupahon hasesan di dosa di kami halak na dangolon marhite anak haholongan ni roham saya si maroham di kami akan mangarsak dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasa rohan nami hasesan ni dosa nami i lehon ma tu kami todim na badiai
asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho aku marhitesian akka dosam. Jala nunga dilujaiho aku marhitesian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri mana lesei akka pangalausim. Alani hadirioku. Jala dangbe hupaingot ingot akka dosam. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Udul maham. Mari demahita saya bukede nomor operaus 55 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, iman atar surat diulaon ni apostel bidu sapulusia, ayat 10 120, ita jahama marsikat sorin. Jadi adong ma deba Jahudi nama mau taut, aka si pabali begu, nama nguji, maka tahun goar ni Tuhan Yesus tu aka partodina hudari, akanin nama mangasahon Yesus di binaritahon ni si Paulusi hupa bali mahamu. Aka anak ni kewa sada malim ni Jahudi pitu halak dona mambaensa. Alai ni natondi na hodari ma mangalusi nasida. Na hutanda do anggo Jesusi si Paulus pe huboto. Alai anggo hamu ise do hamu. Laos ditahopi jolma partodina hudar iman nasida, dipatuduk mana sida duatsa, digosa-gosa, pola marsai mara jala mabugang nasida, mapurus sian jawi. Jadi diboto saluhut halak Jahudi mai ro di halak Junani nama ringanan di huta Efesus. Gabe songgop ma biar tu rohana sida saluhut, jadi tongama guarni Tuhan Yesus. Jadi teropsian akan naung gabe porsea, romanopoti jala pabuahon, bahen-bahenan nasida. Jalalando sian aka mangulahon hadatuon najolo, palunggukon aka pustahai, disoksohi mai dijoloni saluhutna. Jadi dapat ma 50.000 rupiah. Songonima lam rarat jala lam hot hatai,
Hobartu haguguni Tuhani, ima sahatna, mertua doakan atu mangion hatani di bata, jalan au piopsa. Amin. Marede mahita sia buku Eden nomor 246 ayat sada. Las rim mahita jongjong. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na niya tidak ko didongata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok, au porsia di depa ta jahuba, ido ama pargugun wa suatu dusan, nat mo palangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak di bata jahuba na sasadai, iman itu buon ni si Maria, nagabi-gabia siato di porbadia adorak sohabuhan. Ido tuhata natu maun na birnit di panghuman ni silatus. Nama terpajal do ibana di haup nur silang na tuat tubano turu dung ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgolau hudul tu siamun di bataja huba. Amanai pargugun na suatu dosani. Di sime mana pay mamulak sugut tanoon. Manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsia ditod di porbadia. Jaladok sada huria na badia. Huria topanela Kristen akan na badia. Do dihasisani dosa. Do dihatai na madok. Mulak mangulu sugut daging di halak na mate. Do dianguluan na sogra suda. Amin. Hudul mahamu. Tabi gima tikting di huriata saminggon. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 30 Agustus 2020. Parjolo, Minggu pasopulu duahon dung Trinitatis. Sadarion, Ima Minggu pasopulu duahon dung Trinitatis, dohot topik pangarajayon diri mengadopi teknologi. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Senin, tanggal 31 Agustus 2020, pukul 10 sia, di Patupa Huriato do partangyangan sektor Godung, Marhite Zoom, nani hasuhuton ni keluarga, Sintua Darwin Simorangkir, Vera Boru Simanjuntak. Pinangido tu pengurus dot situa sektor Godung, Asa Mandohoti. Patoluhon, seksi remaja. Sadarion, Minggu tanggal 30 Agustus 2020, Witalk remaja Patupahon latihan persiapan tu acara Gotilon. Ima pukul 10 sada 15 WIB kelas pitu. Pukul 10 tolu WIB kelas walu. Pukul 15 WIB kelas sia. Pukul 10 pitu WIB kelas 10. Pukul 10 pitu tolu pulu WIB kelas 10 sada dot 12. Paupaton perayaan HUT Gotilon. Parjolo Sadarion Minggu tanggal 30 Agustus 2020 di Patupado launching logo perayaan HUT Paonoplusiahon dohot pesta Gotilon dalam bentuk Pass On Logo Challenge. Paduahon di hari Minggu tanggal 6 September 2020 di Patupa anak sekolah Minggu Batita Balita SD HKBP Kebayoran Baru do persembahan pujian Marhite virtual di gereja dohot live streaming. Patoluhon Mamuka Sadarion
Minggu tanggal 30 Agustus 2020, nunga di parade amplop dot formulir ucapan syukur tuhut paonoplusiahon dot pesta gotilon 2020 ni huriata. Gomos hupangi dohami, asarade mahita pasahaton di bagasan las niroha, langsung tu panitia, manang marhite situa, koordinator sektor. Paupaton, dung sidung tik tingon, tabereng ma launching logo perayaan HUT paonoplusiahon dot pesta gotilon. Palimahon, akatik ting naso ni jahahon hobar tu titing cetak sadarion, dengan mata jaha, songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Ketika tangan sedang tidak dapat meraih untuk berjabatan, ketika raga pun harus saling berjaga jarak. Meski saat ini tidak mungkin kita bertemu bersama melayani, tetap kobarkanlah semangat pelayanan kita. Meskipun hanya melalui ilustrasi berupa logo, kita berjabat tangan, bersatu hati untuk kemuliaan nama Tuhan. Mari demahita siap buku ede nomor 260 ayat 1-2. Laos tapasahat ma peliata tujulon di bata.
batana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriana niasian di Tuhan Yesus lasmarohamuna lasmarohata dihaholongi Tuhani hita rasi rasan waeng holong ni rohana idona patao kita marsaur di huriaon nang hamu akaruas ni huria na patupaon parmingguan di tonga-tonga ni huriai bagas nabi minggu ta sadarion ima minggu na pasa 12 hondung Trinitatis barita nauli di minggu ta dienet sian buku 5 Musa bindu 10 lalu ayat sia 114 hujahama tu tonga-tonga ta songonon ma ridok disi tangihok kamu ma hatani di bata ia dung masuk ho tu tano silehonon ni jahuba di batam tu ho dang jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias nan yulahon ya kabangsoon naso tu padong jupang di tonga-tongamu sahala na pabulucon anak na manang buruna sia napi manang halak pangaruding manang si jujur hari manang si tabasi uluk manang parsi balik mata manang si bayan panutupi manang partodung manang namanukun beguni namate aimar bias-bias situ tudo rohani Jahoba mida saluhut halak akana mangulahon si songoni jala akana jala ala ni bias-bias aka si songoni pabalion ni Jahoba debatamma aka bangsoi maradu pokok ikon sundenggando anggo mardongaton ho Jahoba debatam ai bangso parbegu aka si bolu aka si solu homus somal donasida patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari dot bangaruding alai dang songoni pangaleon ni Jahoba debatam anggo tuho imanggo sahatna kuriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus somaldo molotaida musim-musim penerimaan pegawai manang pekerja di sada instansi di negara tahun manang di swasta selalu ada syarat nanang ikon selesai honon manang ikon buluson ni aka na memerlukan pekerjaan ni misalnya harus tinggi badan nilai harus mengikuti seleksi ini, seleksi sana dan sebagainya. Dengan tujuan asa nat masuk manang naboi pakeon adalah yang terbaik dan merupakan hasil seleksi. Songonido nang bangsoi tagan sosahat tutano na pinasat ni debata dipopai jala dipersiapkan donasida pola gudang na ikon mate di parhorsi honi alani bangso naong mamulus persiapan naong mamulus aka ragam ni hamaulon saliling di pardalanan di parhorsi honi naing sahat manasida tu na pinarbagan ni debata perlu mereka mengetahui perlu botoon nasida ahana ikon adopanna. Maka sebagai bangsa yang sudah terseleksi, yang sudah dipersiapkan, mereka perlu memahami bahwa na ikon berengon nasida di sian non ima aka bangso manang aka si sobba ganaganan manang aka naolo marsobba tu aka pangaruding aka juru ramal dan lain sebagainya dan pola gabe mabiar manang martak unang sampai bahkan olo mempersembahkan anakna manang buruna sebagai satu persembahan tu aka dewa dewi manang tu aka ulpuhon ni hadatuhon manang tu aka todi nahudar. Ini sangat mengerikan dan sangat keterlaluan dan justru ini akan membahan muruk di batala nido mereka harus dibuang dan digantikan dengan umat pilihan.
Lima bangsa Israel naing bongot tusi. Urian naniasian ni Tuhan Yesus Kristus. Wasa olo nasida mangulaon akasi songoni. Di perdalanan ningolu nang mulai sian na jolo, bahkan mungkin si saunari, anggo na jolo somal dohala ingin mendambahkan kekuasaan, kekuatan, asa ditangihon hala, asa lebih memiliki banyak harkat dan martabat untuk ukuran portibion. Jadi nang pola sungkan-sungkan nasida mangido aka pangurupion sian aka waso hahulumun. Waso manang tondi nahudar, manang pangeramal, pangaruding. Dan itu mabain nasida dan hal tersebut menjadikan mereka jauh dari Tuhan. Hubungan dengan Tuhan tidak dipelihara, tetapi hubungan dengan kuasa kegelapan dipelihara. Pastilah tujuannya. Kalau tidak karena kekuasaan, pasti karena harta, pangkat dan sebagainya. Akadongan ternyata dung bada bujol maun tu bagasan dosa, ada banyak hal yang menggiurkan yang pada akhirnya melupakan hubungan dengan Tuhan. Ima konteks ni perjalanan ni bangson manang latar belakang ni turpukon yang harus kita pahami dalam konteks kita sekarang. Pertanyaannya, adong do aka namangulahon sisongoni di jamat tasonari? Ini sangat menarik kita lihat akadongan. Ganup naing pergantian tahun, kita bisa melihat banyak sekali aka peramal-peramal tiba-tiba muncul. Ya, najolo tike zaman-zaman iba naposo ada Mama Loren, ya kan? Bahwa pada tahun ini akan seperti ini, akan seperti ini, akan seperti ini, ya kan? Baru ada Ki Joko Bodo, itu akan seperti ini, akan seperti ini, dan ada lagi suhu Acai katanya, dan sebagainya. Ini mencoba mensugesti iman dan percaya kita. Oh, paranormal mengatakan begini. Oh, para suhu mengatakan seperti ini, maka saya harus seperti ini. Nah, itu dalam konteks tradisional sekali. Artinya adalah orang modern hidup dalam pola pikir sangat tradisional. Lalu dalam konteks modernisasi kita apa? Dalam konteks modernisasi kita, ternyata sampai sekarang kekuasaan itu masih sesuatu yang sangat didewakan. Harta dan pangkat itu sangat didewakan. Itu makanya ada banyak orang tidak sungkan-sungkan juga untuk menjual imannya. Ya kan? Menjual imannya. Mengorbankan apa yang paling baik bagi dia. Nah, lalu apa yang paling banyak mengganggu kita? Anggo turpuk ta saudarion adalah mengatakan mari kita taklukkan teknologi ini, nah kan? Bukan ngonang mangararu pun huaso haulu pun manang mengatasi kuasa kegelapan. Kalau minggu yang lalu kita harus mengatasi teknologi. Nah, sekarang okultisme kita bahas dalam konteks kekristenan. Ada banyak orang aliran-aliran Kristen sekarang. Ya. Ada ini, ada ini, ada ini, ada yang bisa mengadakan tanda mujizat menurutnya dan lain sebagainya. Tetapi dalam pandemi ini semua sudah terdiam. Tidak ada lagi kebaktian kebangunan rohani yang bisa menyembuhkan, yang bisa menginikan dan lain sebagainya. Entah kenapa ini sekarang mari kita lihat. Ternyata ada banyak kehidupan kita yang dibungkus oleh kepura-puraan. Hanya untuk satu kekuasaan, hanya untuk satu kenikmatan, ada banyak orang yang bersedia mengorbankannya. Mengorbankan apa yang terbaik dalam dirinya. Kalau dalam konteks orang Kanani, bahkan anaknya atau putrinya, olo nasida mempersembahkan sebagai korban bakaran, maka dalam konteks kita, apa yang paling berharga? Yang paling berharga yang sering kita lupakan adalah kita mau menjual iman kita. Ini yang berbahaya. Dan ternyata tidak lebih jahat dengan keadaan yang sangat tradisional dulu.
Kenapa ada banyak orang demi popularitas supaya naik ratingnya harus mengganti imannya dan harus dipublikasi. Itu untuk apa? Dalam kepentingan apa? Inilah yang menjadi dewa, yang menjadi Tuhan dalam postmodern kita sekarang. Harta, pangkat, kekuasaan. Dan untuk ini ada banyak orang yang mau mengorbankan jati dirinya sebagai pengikut Kristus. Dan untuk ini ada banyak orang yang mau mengorbankan bahkan juga mungkin putrinya, bahkan juga mungkin anaknya, atau bahkan mungkin istrinya. Kita bisa banyak mendengar ada suami menjual istrinya dalam praktik-praktik prostitusi. Kita mungkin banyak melihat ada para orang tua menjual putrinya dan sebagainya. Itu sama dengan mempersembahkannya sebagai korban kepada kuasa kegelapan. Itu sama dengan mempersembahkan orang-orang yang dia cintai, yang dia kasihi kepada roh-roh kegelapan. Dan ketika dia sudah melakukan itu, dia lupa. Ada banyak yang dia korbankan. Masa depan generasi muda dia korbankan. Bahwa perjalanan kepercayaan orang-orang muda dia korbankan. Bahkan diri dan keselamatannya dia korbankan. Akadongan, ini yang menjadi persoalan kita dalam konteks kita. Mungkin datang ke gereja, tetapi masih mungkin dikuasai oleh keinginan yang seperti itu. Atau mungkin kita tidak melihat pergi ke tempat-tempat keramat atau ziarah-ziarah ke tempat keramat, tetapi hawa nafsunya, tetapi di dalam dirinya telah berkuasa roh-roh kegelapan. Dan ini yang harus kita tangkal. Bagaimana cara menangkalnya? Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, hanya satu, tidak sulit. Yang penting kita mau hidup di dalam Kristus. Itu saja. Cara mengalahkan okultisme hanya hidup di dalam Kristus. Cara mengalahkan kuasa kegelapan hanya hidup di dalam Kristus. Cara mengalahkan hawa nafsu hidup di dalam Kristus. Cara mengalahkan keserakahan hidup di dalam Kristus. Saudara tahu, pangiburuon, manang iri hati, itu adalah sifat yang muncul dari dalam hati. Namanya juga sudah iri hati. Sifat yang muncul dari dalam hati karena apa? Hatinya dipenuhi roh kegelapan. Hawa nafsu untuk memenuhi, menginginkan segala sesuatu yang milik orang lain. Itu dimulai dari hati, iya kan? Kenapa? Karena hatinya dipenuhi oleh kuasa kegelapan. Sekarang ketika firman ini disampaikan, Huriana niasian ni Tuhan Yesus, dina pinasahat nuaing barita naulion tu tonga-tongata, boto hamu maon sian nahinan tung macai sodi halomohod debatado pangalaho nasi songoni sian nahinan laus ido mabain piar rimas ni debata mardupon hala nasayolo pasahat tondirina gabe sarobang tuha holomoni sadarion bican di loas tu hatta hidupe hitam manggulmit di tonga-tonga ni hasyanganon boto hamuma ay naung ditobus doho naso bangso hiad doho nunga banggabe bangso nuaeng na di bagasan haholo mukiad doho nunga di bagasan hatiuron nuaeng pinatiur ni tondi ni debata pinatiur mudar ni Yesus Kristus atong unang dati be pasahaton gulmit ni ngolum tuaka hagio ni portibion hai holan mabahin hasusado idiho. Contoh, malah ada suami atau ada istri, sahalak suami sahalak istri, nah sedang melakukan perselingkuhan dari pasangannya. Ada banyak hal yang dia panggil dosa di sana. Pertama, dosa yang mencemari dirinya,
mencemari rumah tangganya, dan kelihatannya dia bahagia, tetapi dia sangat sulit dan sangat menderita hidupnya. Karena apa? Karena dia setiap hari akan mencari alasan, alibi. Kenapa kamu terlambat pulang? Buasa moro gajion dan sebagainya dan sebagainya. Dia akan terus kesusahan. Nasa korupsi masa manang nasa panakko. Kelihatan doi hirana godang bagianmu. Alai sasitong nadang berbahagia hodisi. Ala boha saya dilului hodo dalam lau membela ho. HP aka kejahatan tetaplah kejahatan. Makanya satu dosa tidak pernah bisa berdiri sendiri. Satu dosa akan memanggil dosa-dosa yang lain. Kita akan sangat sulit untuk membuat alibi. Kita akan sangat sulit untuk mencari alasan. Dan pada akhirnya hidup kita hanya mencari alasan, mencari alasan, mencari alasan. Untuk pembenaran diri. Sampai kapan kita harus seperti itu? Sampai kapan harus seperti itu? Di mana darah Kristus yang sudah menebus kita? Mau kemana itu kita bawa? Huriananiasian di Tuhan Yesus. Ini harus tuntas. Ini harus selesai. Karena kebahagiaan sejati hanya ada di dalam Kristus. Itu asa saya unang hitang holo. Makalupahon suara nitu hatai. Nasay mandok Roma ho tuau hamu akan naloja jalan nasorat asa hupasonang ho. Molo nasay laon nunga sanga ho halan mangalului aka alasan-alasan untuk pembenaran diri. Sadarion Tuhan Yesus mandok pasoi Roma ho tuau. Itu luar biasa. Kalau selama ini kita menginginkan supaya kita menjadi golongan penguasa, golongan orang yang harus didengarkan dan tidak bersedia untuk mendengar, sadarion di doktu hatai lo jahoamang tuk sodong gunani ay nang sangap doho ay nunga hupa sangap homar hite asin ni rohaku ay nunga itoppa ho tudos turupa dohot pangalahon di debata lo jaho mangusung-usungi sadarion pasok tangihon hatani Tuhan Yesus mandok Romaho hamu akan aloja jalan nasorat. Maka jangan lagi letakkan kebahagiaan kepada kekuasaan. Jangan lagi letakkan kebahagiaan kepada tingginya pangkat. Jangan lagi letakkan kebahagiaan kepada banyaknya harta. Tetapi hidup berbahagialah songon edeni akan aporsei ku berbahagia yakin teguh Yesus abadi kepunyaanku. Hanya itu jaminan kebahagiaan. Dan apabila itu kita bisa lakukan, yakin dan percaya semua kita tidak akan pernah kesusahan dalam hidup ini. Sonima nang hamu na di bagasan na ditongan di bagas na tongon marminggun waeng. Sahat matong hataon nang tuhamu. Sahat matong nang barita naulion di hamu. Martua mahamu molo boy di baik kamu bagas bulanggatan pamujion parsobaon tu de bata. Marhite siani. Tapi digohiton di de bata mana kamu nang bagasmu. Apalagi akadongan na tongon di bagasan hatuaon. Naso apala boy rap dot hita marsaur di tonga-tongan di bagas juron. Unang jud rohamamang, unang jud rohaminang, ay dilabung mido Tuhan Yesus nuaing mandok. Molo loja ho, molo sorat ho, tinggakon may tuaw, asa hupasonang ho. Holan di bagasan Yesus do, hasonanganmu. Holan di bagasan Yesus do, haluaonmu. Unang bepikiri nasi, pabulus roham mandok, ali Yesus Tuhan. Odo si hokop jala si panguluan. Nang dihoy nang natongon hurang hasehatanmu inang Rusti. Situa Rusti. Inang Lucy Panjaitan. Natongon hurang hahipasonmu. Rap songon inang amang situa marpaung. Maradu sude hamu nasobuhi hugoari. Sadarion Tuhan Yesus adong dilabungmu.
Mangapusa-pusi ho. Mandok. Unang mabiar ho. Ayaw do dilabung. Unang mabiar ho. Ayaw do. Si sesa dosam. Manang sudehi tanah pungudison. Nak kamu na dibagas. Dang hugoy-hugoy hamu. Ganuk marsada-sada. Alay porsea mahamu. Sudehi tanah pungudison. Martangi yang tutuhani. Dibalun ma. Dibuat ma arsak mi. Dilehon ma. Las ni rohana manoktong. Atong martua mahita. Sadarion dina sahat hatanai. Tidak ada jalan keselamatan yang lain. Tuhan Yesus berkata, Audo dalani. Dan adong kesaktian nasing be. Nadong di Portibion, naboi mangibangi. Orang sadado. Yesus si palua. Sahima golom. Gorga. Uhir di bagasan rohami mandok. Yesus. Hodo tano bato diau. Yesus. Hodo si palua diau. Amin. Muliati Tuhan, diasini roham, namandungani namarmani hami. Tutu godang do huaso di Portibion. Nasa inang membeta-beta hami, asa holang sian ho. Alay nunga hupakilalau kami, nunga ditobus ho hami, diparhamaul ho hami. Marhiti-hiti hasini roham. Dohonon nami mali Tuhan. Bolis, lau mahosiat tonga-tonga nami. Ay nunga anak ni Tuhan Yesus amin. Tuhan asiroham. Diaka ruas ni huriam na tongon hurang hahi pason na. Dongani manasida. Asa unang marsahit dot partod dion nang pakirimon na. Pasu-pasu ubat na pinangan na. Asima rohamali Tuhan. Songoni nang naposom amang situa butar-butar. Urang hahi pason na. Leon hahisaran. Amang tobing. Leon hahi pason dinasida. Inang Rusti, inang Lucy. Amang situa marbaung. Dot lanasi. Dang targuarok kami nasida. Alayang goho di botohodo nasida Tuhan. Manang di dia sudah nasida. Haul. Tugu-tugu. Asa unang mandeli. Tuhan, tumimu mapadao virus coronaon. Nungasi hol hami pa Jupang, marsi tatapat buhi. Ali Jesus, asima roham. Dongani hami. Pasu-pasu sudah ruas di huriami. Saya unang marmara, saya unang mahua. Pasu-pasu sudah parhaladom. Asa toktong di bagasan. Rohana rapas sangap pun ho. Dia kapag kubasyon sigaru pari. Ali amang ngasi roham. Sesa dosan hami nagudangi. Saya saut malomon di roham. Di bagasan Jesus. Amin. Marindi may talaus tapapungu. Piliata.
Tatangyakkon mapiliatta tuadu pandiri bata martang yang mahita. Ali di bata manamina di banua gicang. Odo haruruan ni salut silion leona dinggandot nasoli basa namaliutus. Upa saat kami manani lehon mitu kami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Sahu parasia kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biot. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi leon-leon mitu kami. Asalam girgir kami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gicak, saya Pinarbadi Amaguarno, saya Roma Harazon, saya Saud Malomoni Roham di Banua Tungaon Songon na di Banua Gicak, Leon Matu Hami Sadarion Hanguluan Siapari, saya sama dosa nami Songon Panesa nami, di dosa didongan nomor dosa Tuhami, unang Hami Togion tu Pangunjunan, Palua Mahami Sian Pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian di batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamau. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midao. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. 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 Maju kamu, John. Huria nani asian ni Tuhan Yesus, jalo hamuma tabi dot horas-horas ya kami parhalado ni huriata. Selamat hari Minggu madihita. Horas mahita sudina,